Croeso nôl, mae'r côr nesaf ar y llwyfan Côr Rwst o Ddyffryn Conwy'n cael ei harwain gan Elin Angharad, ac maen nhw'n dechrau efo hanes cerddoriaeth. Cyflwyno darn difyr iawn, hanes cerddoriaeth wedi plesio gynulleidfa yma'n Theatr Donald Gordon. Dyna'r beirniad Brian Hughes, Rhian Roberts a Joy Aman Davies. Yr ail ddarn, Africa. I rhai sy'n cofio'r grŵp Toto, mi fyddwch chi'n cofio'r gân. Dwi'n siŵr, maen nhw'n deud y bydd na ambell i surprise yn ystod y perfformiad.
yna Africa gan Gorw Stodd a Phryn Conwy, yr ail ddarn o dri yn eu rhaglen nhw, cyflwyno rhaglen nhw adloniant. Maen nhw'n mynd i gloi efo can boblogaidd iawn, Y Gŵr o Gwm Penmachno gan Arwel Lloyd Owen Gildas. Yn gohom i'r Steddfod flwyddyn nesaf yn barod. Dyna hi, Elin Angharad, yn diolch hefyd i Rhian Evans. Oedd Gerwyn Murray ar y gitar fas a Liam Evans ar y drymiau.